May date 4 te ekta viral video ja etu incident te hua la ama pra toh India MPs khan ke at least tai la bacha aro mota etu din te morai dia la body toh sabole dibi, etu sabole nimite modot kuribi koi kena urge kurishe koi ase. Jua kali opposition bloc India khan victim khan aro tai khan la family ke enika visit kura piche te maiki ama etu pra toh culprit ke capital punishment toh dibi aro tai la bacha aro husband, tai la mota ke etu din te morai dia ke sabole dibi koi kena demand kurishe koi kena koi ase aro koi ase ki tai pra convey kuribole mon thaka toh tai khan tribals aro minority khan toh Meitei community khan logote eki thakibole mon nai koi kena koishe aro tai la maiki bacha ke enika bia kam kuri dishe aro tai la bacha aro mota ke bi enika tai khan pra morai dishe hoile bi itya tak police ekjon bi etu morai dia din te thaka khan suspend kura nai koishe. Etu la din te police khan bi thakishe koishe aro tate 1000 manu pra bi bishi khan toh crowd thakishe koishe. Enika thaki kena police khan la in front te age te hi bacha ke enika bia kam kuri dishe hoile bi police khan pra modot bi kura nai koishe. Etu karne tai khan pra toh itya toh police ke trust nakuri koi kena janai dishe aro Kini Moshi koi kena tate la ekta victim la baba koi ase, tai toh army te serve kuri thakishe aro nation ke protect kuri thakishe hoile bi tai la family ke toh tai pra protect kuribole para nai koi kena tai express kurishe. Etu la din te bia kam kuri di kena morai dia khan ke itya tak justice dia nai koi kena tai pra bi mon dukh janai dishe aro India khan toh tate visit kuri kena Manipur la governor ke sob manu toh bishi gussa ase koi kena janai dishe. Etu karne joldi etu la upor te etu la issue te address kuribole nimite hudishe aro state government aro central government khan fail hua nimite more than 140 manu morishe aro 500 manu pra bi bishi jokhom hoishe aro bishi ghor khan toh cholai dishe aro bishi displace hoi kena ase. Etu karne etu la matter te joldi sabole nimite tai khan pra appeal kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news toh Tripura la CM pra judiciary ke NDPS case bill petitions toh strict pra adopt kuribole koi ase aro drugs trafficking aro abuse toh dunia te major problem ase. Etu karne jua kali Tripura la CM pra NDPS case te thuri kena thaka khan te granting bail time te tai ke strict pra sabole nimite judiciary khan ke urge kurishe koishe aro tai khan la state te NDPS case te 2022 June pra 2023 June tak 1009 FIR lagai kena ase aro over 2000 manu toh tai khan pra thuri kena ase koishe aro terrorist khan pra toh bunduk kinibole nimite black money toh kamabole nimite tai khan la source income toh drugs trafficking ase koi kena janai dishe. Next news toh the cabinet subcommittee under the chairmanship of Deputy CM Seling la under te civil secretariat meeting toh tai khan 27 July te Kohima te loishe koishe. Etu meeting te land records revenue notun bill anibole nimite kotha kurishe koishe aro Regulation Bill 2022 toh Assam Land and Revenue Regulation 1886 te replace kuribole ase koi kena janai dishe hoile bi etu tai khan pra pass kuribole nimite tribal hohos, Advocate General and Law Department ke consult kuria piche te hi tai khan pra state assembly te pass kuribole karne janai dibo koi kena khobor kurishe aro etu replace kurishe koile toh traditional rights aro customary practice khan toh safeguarding thakibo koi kena janai dishe aro government pra mati use kuri ani matlab toh gari rasta khan eneka moikhan la property te ja nimite etu karne tai khan pra funds poisa toh dibo koi ase. Etia toh moikhan pra etia rasta ja karne toh eneka poisa toh nadi hoile bi etu anishe koile toh rasta eneka ja nimite bi etu mati malik ke poisa toh dibo koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news toh jua kali Advisor for Urban Development and Municipal Affairs Shilo Rio pra toh East Dimapur Town Council kholia time te 39 urban local bodies pra 20 toh non functional ase koi kena janai dishe aro etia tak proper office toh nathaki kena enika ahi ase aro state government khan toh ULB karne tai khan kam kuri ase koishe. Etu nathaka nimite development khan nathaka hoi jaise koishe aro 20 manu kam nakuri hoi ja etu toh poisa source nathaka nimite tai khan toh enika non functional hoise koishe. Etu karne local administration thaka khan te apni khan cooperate kuribole nimite khobor kuri nathaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Tamil Nadu te last 24 hours te panchta notun COVID-19 case report kurishe koi kena khobor kurishe. Next news to Bangladesh Nationalist Party la supporters kun manu pra to non party interim government to early 2024 te polls demand kuri ase. Tai khan pra to tangkha kua jaga te police khan ke clash hoishe koi kena koi ase. Tate 90 manu to detain hoishe koi kena khobor kurishe aro clash hua te 20 policemen aro choijon protester khan ke jokhom kuri dishe koishe aro 30 gari to vandalize kuri dishe. 30 pra 10ta gari to police khan la thakishe koishe. Etu incident hua to jua kali protester khan pra to Prime Minister Sheikh Hasina la resignation to demand kura time te etu to ulai jaishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to 34 years old Indian origin doctor to ekjon patient ke 2020 te sexual assault kura karne England te tai ke 18 months karne jail kuri dishe koishe to victim to 2020 October te tai to matha bikai ase kua time te ekjon pra to ekjon accused etu to tai to India pra specialist massage to training 2 years kuri kena ase to tai pra to iman bhal pra eneka massage kuri di kua karne maiki to tate jaishe koishe. Eneka kuri kena massage kura time te tai ke sexually assaulted kurishe koishe aro manu khan tai la jaga te aha piche te hi tai ke eneka chari bole dishe koishe. Eneka kuri kena etu la case chola time te tai pra to eneka kura nai koi kena eneka jai thaka jua kali tai ke 18 months karne jail te thali dishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to aji la din te Congress pra PM Modi la broadcast Mann Ki Baat koi kena tate to manu khan ke tai pra forcing down kuri ase hoile bi Manipur la manu khan khusa thaka khan ke eku alag nohoi koi kena koi ase. Tai nijor pra tai la kotha te eneka huni pua time te to 21 delegation team India khan to tate visit kuri kena Manipur la governor ke kotha kuri loishe koi kena Congress pra slam kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Assam te choita ethnic groups, Tea Tribes, Chutia, Koch Rajbongshi, Matak, Moron, Tai Ahom, moi ki pronoun ula nai koile to I'm really sorry. To tai khan choijon groups khan pra to Schedule Tribe ST karne tai khan to demand kuri ase koishe. Aro choita group United Forum pra to bishi bar tai khan etu upor te rally bi jaishe koishe. Tai khan to etu demand kuri kena etu to tai khan ke dibo lage koi kena eneka rally bi bishi bar kurishe hoile bi government pra bishi delay kuri ase koi kena koishe. Aro PM Modi pra bi 2014 general election te tai khan pra ki demand kuri ase etu to fulfill kuri dibo koi kena promise kurishe hoile bi itya tak etu la matter to pending te rakhi di kena ase koishe. Aro Congress led United Progressive Alliance government ke bi demand to ignore kuri dia nimite tai khan hudishe. Aro BJP 9 years center te power ahi kena bi eku bi etu choita ethnic groups khan karne changes to ani dia nai koi kena tai khan condemn kurishe. Communities khan pra to ST clarifications karne panchta requirement karne tai khan koishe: evidence of primitive features, distinctive cultural, geographic isolations, reluctance to interactions with the populations at large aro backwardness karne tai demand kurishe hoile bi state government khan bi etu la upor te meeting loishe. Tai khan state government khan lote etu karne kotha kurishe hoile bi present government pra itya tak bi OBC te rakhi dishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Moi bi kobo napare, itya bi Manipur te violence chola bi etu ST karne ulaishe, main point tu etu ase. Aro itya bi Assam te bi etu nishina ST karne eneka tai khan etu koi ase to maybe, who knows, etu nishina moikhan Nagaland te bi hobo pare, aro dusra North East baja te bi etu nishina incident to eneka hobo nishina eneka moi to feel kuri ase. Apni khan bi etu la upor te ki bhabna kuri ase apni khan janai dibi. Next news to, jua kali Tamil Nadu te firecracker to phuti kena atjon manu morishe koi ase. Etu firecracker moikhan etu Christmas khan te ki ki chola khan etu ki firecracker koi, najana manu khan karne. To etu la upor te PM Modi pra moria manu khan ke condolence janaise aro moria manu khan ke 2 lakhs dibo aro jukum hoi kena thaka manu khan ke 50,000 dibo. Etu upor te tai khan la CM pra bi, etu Tamil Nadu la Chief Minister pra bi moria manu ke 1 lakh dibo aro jukum hoi kena thaka khan ke 50,000 dibo koi kena koi ase. To etu phutia to godown te eneka hoishe koishe. Godown te tai khan pra firecracker to rakhi kena thaka etu phuti kena tate usor te thaka dukan khan bi bia kuri dishe koi kena Khobor kurina thakai toh apni khan ke janai di ase. Next news toh ICMR, NCTIR, NCRB khan pra toh moi khan North East te cancer bimar toh bishi uthi ase koi kena koi ase. Aro North East te total cancer cases toh 53,046 toh 2020 te ase, aro 2018 te toh khali 47,881 thakishe. Itya toh etu cancers khan toh bishi number uthia dikhi ase koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. Aji la last news toh Nationalist Democratic Progressive Party khan pra toh 28 July te CM Rio pra toh CM Biren Singh ke comment kurishe koi kena moikhan news te hunibole paria toh etu toh inaccurate ase aro misleading news ase koi kena tai khan clarified kuri dishe. Chief Minister Rio pra toh CM Biren Singh karne eku state kura nai kuishe. All the Honorable CM Rio pra toh peace anibole karne center khan ki appeal toh continue kuri thakibi kuishe aro relief organize kuri kena affected hua khan ki efforts dishe koi kena kuishe hoile bi etu irresponsible aro misleading news pra significance bia kuri dishe. Etu karne media house khan pra joldi etu clarified kuri dibi koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. To aji karne moikhan imani kuribo, next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile to like kuribole napahoribi aro share kuri dibi.